Кадерле Мортаза Гобайдулла улы, Башкортстаныбыздың хөрмәтле ил агаһы, ак сакалыбыз Рәми Гарипов исемендәге беренче һанлы Башкорт Республика гимназия интернатының зур һәм тату коллективы һезне ысын күңелдән туган көнегез менән котлай. Безгә, яшь буынга һез һәр вакыт олы шәхес булдыгыз. Һезгә карата ихтирамыбыз сикһез. Һез ысын мәгънәһендә халык президенты. Һеҙҙең талапсанлык, һәр эшкә яуаплы ҡарашығыҙ, илһөйәр, рухлы булыуығыҙ республикабыҙҙың үҫеүенә, сәскә атыуына, төрлө милләт халыҡтарының татыу йәшәүенә булышлыҡ итте. Һеҙ ҡанат аҫтына алып төҙөгән Башҡорт гимназия интернатында уҡыу үҙе ҙур бәхет һәм ғорурлыҡ. Шоңҡар спорт бинаһы өсөндә мең рәхмәтлебеҙ. Күпме бала бында һаулығын нығыта. Бокс, волейбол, көрәш серҙәренә өйрәнә. Ябай булдығыҙ, һәр ваҡыт кеше була белдегеҙ, көслө лә, тырыш та һеҙ, һынып ҡалманығыҙ, ғорурланабыҙ, яратабыҙ һеҙҙе. Һеҙҙән өлгө алып, киләсәктә халҡыбыҙҙың тарихын, мәҙәниәтен, мәғарифын үҫтереүгә, үҙ өлөшөбөҙҙө индерергә һүҙ бирәбеҙ. Һеҙгә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ, бәхетле ҡартлыҡ, ғаилә именлеген теләйбеҙ. Йөҙөгөҙҙән шатлыҡ нурҙары китмәһен. Йәш буынға, халҡыбыҙға эшләгән изге эштәрегеҙ үҙегеҙгә сауап булып ҡайтһын. Тыуған көнөгөҙ менән!